Te u fakahikihiki koe ko hoku ʻOtua, ko e Tuʻi. Pea te u fakafetaʻi ki ho huafa ʻo lauikuonga pea taʻengata. Te u fakafetaʻi kiate koe ʻi he ʻaho kotoa pē, pea te u fakamālō ki ho huafa ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻOku lahi ʻa Sihova, pea ʻoku ngali ke faʻa fakamālōʻia kiate ia, pea ko hono lahi ʻoku taʻefaʻaʻiloʻi. ʻOku angalelei ʻa Sihova, pea fonu he manavaʻofa, ʻoku tōʻohi hono houhau, pea ʻoku lahi ʻa ʻene ʻaloʻofa. ʻOku angalelei ʻa Sihova ki he kakai kotoa pē, pea ʻoku kāpui ʻene ngāue kotoa pē. Ko ho puleʻanga, ko e puleʻanga ʻoku taʻengata. Ka ko hoʻo pule, ʻoku tolonga ia ʻi he ngaahi toʻu tangata kotoa pē. ʻE leaʻaki ʻe hoku ngutu ʻa e fakamālō kia Sihova, pea tuku ke fakafetaʻi ʻa e kakano kotoa pē ki hono huafa māʻoniʻoni ʻo lauikuonga pea taʻengata. Ngaahi kupuʻi veesi ia pē mei he Saame 145. Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻOtua ko e hau pea mo e pule aoniu, ka ko ʻImanuela ʻoku ne ʻafio ʻi hotau haʻohaʻonga. Fakatapu ki he houʻeiki pea mo haʻa matāpule. Tapu ki he kau faifekau pea mo kinautolu kuo fili hotau fakahinohino fakalaumālie. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mamata mai he ope ki he polokalama ako lēsoni angamaheni ʻo e uike kotoa pē. Talitali lelei foki he taʻokete ko eni, Toketā Tuʻikolongahau Halafihi. Ko e ʻeletā foki eni ʻa e Siasi Pālangi Noumea, Niu Kaletōnia, he ʻoku lolotonga fakahoko fatongia ʻi ai. Ka ko e lotu ia mo e fakaʻamu ke kau ʻa e ʻEiki heʻeta vahevahe ʻi he lēsoni ʻoku fakahoko. Pea ka ʻi ai ha lea ʻe tō ki tuʻa, pea ʻi ai ha fakafōtunga ʻe taʻetaau pea mo vakai, ʻoku fakamolemole ange kimaua. ʻE kimuʻa ai, fai haʻatau lotu. Tau lotu. ʻE Tamai angalelei, ʻoku mau ʻuhinga atu he Saame naʻe ʻosi hono lau. Ko e ʻAfiona ʻoku taau ke fai hono fakamālōʻiaʻi. Kau fakataha mo kimaua he vahevahe ʻoku fakahoko. Maluʻi ʻema fakakaukau, maluʻi ʻema lea, pea ke hanga fakatoka lelei ʻa e pōpoaki ʻo e lēsoni ʻo e uike ni kiate kinautolu ʻoku fanongo. Hono fakakātoa ʻe Tamai, maluʻi ʻa e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ka hoko mai ki he lēsoni ko ia hono 11, pea mo hono ʻulu ko e Tamai, ko e ʻAlo, pea mo e Laumālie, Laumālie. Hangē pē ia ko e veilauloto ko ia ʻoku ʻomai ko ia he lēsoni ko ia, tohi ko ia Sione vahe 14, veesi 26. Ka ko e Fakafiemālie, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe fekau ʻe he Tamai ʻi hoku huafa, te ne akoʻi ʻa kimoutolu ʻi he meʻa kotoa pē, mo fakamanatu ʻa kimoutolu ʻi he meʻa kotoa pē, ʻa ia kuo u lea ʻaki kiate kimoutolu. Fakaʻosiʻosi eni ʻo e talanoa ʻo e fakamāvae ko ia ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ākonga, ʻenau maʻu meʻatokoni efiafi, ʻi he ʻohomohe, pea fai ai ʻe Sīsū e ngaahi fakamāvae, hangē pē ko ʻeku lave ʻoku tau ʻi he konga tolu eni, ʻo e ngaahi konga lalahi ʻo e lēsoni ko ia ʻa Sione, talanoa ko ia ʻa Sione, kosipeli ʻa Sione, talanoa eni ki he fakamāvae, pea ko e fakamāvae ko eni, pea toki tātātuku ai ʻo e ngaahi akonaki hanga ʻe Sīsū ʻo tuku mai e ngaahi meʻa kotoa ki he kau ākonga, ko ʻeku ʻalu ke mou hoko lava hoko lelei atu ʻa e ngāue. Pea ko e taha eni ʻo e ngaahi veesi ʻoku ne lave ki ai. Ka ko e Fakafiemālie, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe fekau ʻe heʻeku Tamai ʻi hoku huafa, te ne akoʻi ʻa kimoutolu ʻi he meʻa kotoa pē, mo fakamanatuʻi ʻa kimoutolu ʻi he meʻa kotoa pē, ʻa ia kuo u lea ʻaki kiate kimoutolu. ʻE hanga fakamahino mai, te u ʻalu, kae haʻu, kae tuku mai ʻe heʻeku Tamai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia te mou hoko atu. Pea ko ʻene haʻu ko ē Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻi ai e ongo meʻa tefito ʻe ua ʻoku ʻasi mai heʻetau veesi ko eni. Tala mai te ne akoʻi ʻa kimoutolu, fakamahino mai ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e faiako. Ko ia te ne hanga akoʻi, akonekina kimoutolu he ngaahi meʻa hono kotoa pē, pea ʻikai ke ngata ai. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ku tala kiate kimoutolu, ko e Tamai te ne hanga fakamanatu atu kiate kimoutolu. ʻE toutou fakamanatu ʻe ia kiate kimoutolu. Ko ia te ne hanga fakamanatu. Ko e meʻa kotoa pē naʻa ku tala atu, ko e Tamai te ne hanga fakamanatu. Ko hono ʻuhinga ʻe sai ʻeku ʻalu, he naʻe lea pehē pē ʻa Sīsū, ʻe sai ʻeku ʻalu kae lava ke hoko mai e tama ko eni. Te ne akoʻi kimoutolu, pea te ne hanga fakamanatu kimoutolu. Hangē pē ko e hoko hifo ko ia ʻi he talateu e lave ko ia felāveʻi pea mo e kosipeli ko eni ʻa Sione, ʻa ia ʻoku tau vakai ki ai pea mo e hangē ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai ʻanenai, talanoa e ngaahi fakaʻilonga pea ne fakamahino ai ko Sīsū ko e Kalaisi ia, ko Sīsū ko e Mīsaia. Pea hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai ʻanenai he lēsoni 9, ʻa e ngāueʻaki ko ia ʻe Sione ʻa e ko au, fakamahino e tuʻunga ʻOtua ʻo Sīsū. ʻI heʻene ngāue ko ē ko au ke fakamahino e tuʻunga ʻOtua ʻa Sīsū. Ka ʻikai ke ngata ai ʻene ʻalu hifo ko ia ʻi he mēmipa ʻe tolu ʻo e toko tolu tapu, pe ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi ʻa Sione, hangē ko ia ʻi he vahe ʻuluaki. Veesi 1 ki he 4, 14, 18, 32, pea mo e 34. Pea hangē ko ia ʻoku ʻomai ko ē he talateu, ko e konga ko eni fekauʻaki pea mo e toko tolu tapu kuo tuʻo lahi ʻa e feinga ʻa e tangata ke mahinoʻi lelei e fakakaukau ko eni. ʻI he fakakaukau ko e ʻOtua pē taha, ka ʻoku ʻi ai e toko tolu. ʻOtua ʻoku taha pē. Ka ko e toko tolu ko eni ʻoku nau taha pē. ʻI he fakakaukau ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ou tui ko e fakakaukau ko eni ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻi he taha ko ia ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi ai e sino ʻe tolu, ʻoku ʻi ai ʻa e hangē ko e lau ʻa e lēsoni, ʻoku ʻi ai ʻa e fifili ai, pea ʻi ai e veiveiua ʻi he tokolahi ʻi he fakakaukau ko eni. ʻA ia ko e toko tolu ko eni ʻoku ʻi ai e Tamai, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻAlo, Folofola, pea ʻoku ʻi ai mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku hanga ʻe he tohi ko ia ʻa 1 Sione vahe 5 veesi 7 ʻo fakamahino e meʻa ko eni. 1 Sione vahe 5 veesi 7, he ʻoku ʻi ai ʻa e toko tolu ʻi he langi ʻoku fakamoʻoni. Ko e Tamai, mo e Folofola, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻoku taha pē ʻa e toko tolu ni. Tala mai ko e Tamai, pea mo e Folofola, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ʻoku mahino ʻaupito ʻaupito, ʻi heʻene lave ko ia ki he Folofola, hangē ko e ʻa Sione vahe 14, ko e Folofola naʻe ʻai kakano hifo ia ko e ʻAlo ʻi māmani. Pea ʻoku fakamoʻoni lelei pē ʻa e Folofola ia ki he toko tolu ko eni, ʻi heʻene hanga, ʻi heʻene hā ko ia ʻa e Folofola ʻi he toko tolu ko eni, taimi ko ē naʻe fakahoko ai e papitaiso, ʻe he Tamai pea mei he langi, ʻo Sīsū naʻe ʻi he loto vai ʻo Soatani, pea hifo kiate ia e Laumālie. Ko e toko tolu, ka ko e ʻOtua taha pē. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ko e talanoa ʻi he fakakaukau ko eni, ʻe toki lava ia ke fai hano talanoa ʻi ha lēsoni ʻe taha. He ko e ʻīsiu lahi ʻaupito ʻaupito eni, ʻa e talanoa ko ē ke fakamahino, ko e ʻOtua ʻoku taha, ka ʻoku ʻi ai ʻa e sino ʻe tolu. Pea ʻikai ke ngata ai ka ʻoku tala mai pē he tohi ko ē ʻa Sione, kapau ʻoku te fie ʻilo lahi ki he ʻOtua, kuo pau ke sio koe kia Sīsū. Mo ia ʻoku fakahā mai ʻe he Folofola. ʻOku fie ʻilo lahi ki he ʻOtua, kuo pau ke te sio kita kia Sīsū. ʻO hangē ko e fifili naʻe fai ʻe Filipe kia Sīsū, fakahā kiate kimautolu e Tamai, talaange ʻe Sīsū kia Filipe, ko e sio kiate au kuo ʻilo e fekauʻaki pea mo e Tamai. Ko ia ko e anga ia e fakakaukau pea mo e talateu pea mo e tataki mai ki he lēsoni ko eni, e uike ni, ke ta lava ke tau sio ki he anga hono tuku mai ʻe he Kosipeli ʻa Sione, ʻa e toko tolu tapu, Tamai, ʻAlo mo e Laumālie, pea mo e anga ʻo ʻenau fekauʻaki. E anga ʻo ʻenau fekauʻaki ʻa e toko tolu ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e kaveinga mahuʻinga ʻo e talanoa ko eni ʻoku tuku mai ʻe Sione, ko e fakaʻamu ʻa Sīsū, ke tau sio ki honau vā fetauhiʻaki pea mo e Tamai mo e ʻAlo, ʻa Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie, ke pehē pē ʻetau vā fetauhiʻaki pea mo e Tamai, mo kitautolu, ʻiate kitautolu pē fakafoʻituitui. ʻOku ou tui ko e anga pē ia ʻoku kiʻi puipuituʻa ʻi he talanoa ko eni, pea kapau ʻoku ke toe tānaki mai ha meʻa ʻi he puipuituʻa, ʻi he talateu ho fanga fakatapu, ʻe lava pē ke toe tānaki mai ai, pea te ta hoko atu ai pē ki he konga ko ia ʻo e lēsoni ʻi he Sunday, mo e fakakaukau ko e Tamai fakahēvani. Fakakaukau ko e Tamai fakahēvani, ka ʻoku ou tuku atu pē kiate koe, ʻEletā Penisimani, kapau ʻoku ke tānaki mai ha konga he talateu, pea hoko atu ai pē mo e fehuʻi ko eni. Talanoa mai ange ki he ʻOtua ko e Tamai, pea mo ʻene ngāue ʻoku fai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e Toketā, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tānaki ke toe tānaki ki he talateu. Kole pē ki he ʻEiki ke ne maluʻi ʻeta hokohoko atu ʻeta ako e lēsoni. ʻOku ou ilifia maʻu pē mo nanaʻi hono talanoaʻi e ʻOtua. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku mahino kiate au, kuo ʻosi ʻomai pē ʻa e nāunau feʻunga ʻi loto e folofola. Ke tau maʻu atu ha kiʻi lika ki he tokotaha ko eni. ʻIa Sione, vahe 3, veesi 16 mo e veesi 17. Ko e talanoaʻi eni ko e Tamai ke tali ʻa hoʻo fehuʻi. Ko e Tamai, ko e Tamai ʻo e ʻofa, pea mo e Tamai ʻoku foaki. Vahe 6, veesi 32, ko e Tamai, ko e Tamai ʻoku foaki. Vahe 15, veesi 16, ko e Tamai ʻoku foaki. Vahe 16, veesi 23, ko e Tamai ʻoku foaki. Ko e kātoa, kātoa e ngaahi veesi ko eni pea ʻoku unuunu foaki pea mo ʻofa e Tamai. ʻI hono fakahā mai ʻe Sione, fakafou ʻia Kalaisi kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi ʻulungaanga kehe ʻo e tamai, ko e fakamaau, ko e tokotaha ʻoku ne fai e fekau, mo e ngaahi ʻulungaanga kehe ʻo e tamai ʻoku fakahā ʻia Sione. Ka te u nofo pē ʻi he foaki pea mo e ʻofa. Pea ko e talanoa ia ʻe Toketā, fekauʻaki pea mo e tamai, ka ko eni. Ko e taha eni ia e ngaahi ʻēlia ʻoku ʻohofi lahi ai ʻa e tui ʻoku tau maʻu. Te u fakamatala fēfē ha ʻOtua ʻoku ʻofa pea mo faʻa foaki ki ha kiʻi fānau kuo toʻo ʻenau tamai pea mo ʻenau faʻē ʻoku nau kei valevale. Te u fakamatala fēfē ha ʻOtua ʻoku ʻofa ki ha faʻē ʻoku mole ha taha ʻene fānau. ʻE ʻikai te u lava ʻe au ke u hola pea mei hono talia ʻo e ngaahi fehuʻi ko eni ʻi he taimi ʻoku ou tuʻu ai ke u tuʻuaki pea mei he tohi ʻa Sione, ʻa e tamai ʻoku ʻofa, ʻa e tamai ʻoku faʻa foaki. Ka ko eni, te u tali ʻi he tui, pea ʻoku tau talanoa ki ai ʻi mui. Pea neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi fehuʻi ʻoku ʻikai ke u lava ʻo tali fekauʻaki pea mo e nāunau ʻo e tamai, te u tali ʻi he tui ʻa e fakamatala ʻa Sione, pea mo e fakahā ʻa Kalaisi, pea mo hono fakahaaʻi ʻe Kalaisi e tamai. Ko e tamai, ko e tamai ʻoku ʻofa. Ko e tamai, ko e tamai ʻoku foaki. Pea ko hono moʻoni ia, neongo hono faingataʻa ke tali e ngaahi fehuʻi ʻi he tuliki ko ē, ka te u tali ʻi he tui. Ko e tamai ʻoku ou lotu ki ai, ʻoku ou hū ki ai, ko e tamai ʻoku ʻofa, ko e tamai ʻoku foaki. ʻOku ʻikai ke u maʻu e tali ki he meʻa kotoa pē, ka ko eni, ko e meʻa eni te u tuʻu maʻu ai. Mālō ʻaupito ʻe ʻEletā, Toketā, pea tauʻatāina pē ke ke foki mai ʻo hoko atu e tali ʻi he fehuʻi ko ia. Ka ko e fehuʻi eni kiate koe, ʻi haʻo tānaki e fehuʻi ko ē naʻa ku fetakai atu ai, pea ke hoko atu ai pē e tali ʻi hoʻo fehuʻi. Ke ke talanoa mai ange ki he feohi ʻa Kalaisi pea mo ʻene tamai. Mālō ʻaupito, ʻEletā. Pea hangē pē ko e meʻa ʻoku ke lave mai ki ai, fekauʻaki pea mo e ngaahi, mo e ʻOtua, ki he mahuʻingamālie ʻo e ʻOtua, pea mahino ʻaupito ko e ʻOtua, ko e ʻofa, ko e ʻOtua ʻoku ne foaki e ngaahi meʻa hono kotoa pē, pea ʻi he fehuʻi ko eni ʻoku ne fakamahino mai, ko e hā e feohi ʻa Kalaisi pea mo ʻene tamai, ʻoku ne hanga fakamahino mai, hangē ko e hā ko ē ʻa Sione vahe 10 veesi 30, 37, 38. Ko au mo e Tamai ʻoku ma taha pē. Fakamahino mai ʻaupitopito ko e feohi ko eni ko e feohi vave. ʻOku na taha pē. Ko e taimi ʻoku taha ai ha ongo meʻa, ʻoku ʻikai ke taha meʻa ko e kehekehe. ʻOku ʻikai ke pehē atu he tama ko ē, ke tama ko ē, ʻa e meʻa ke fai pea toe fai he tama ko ē hano loto pe ʻikai. Ko e meʻa pē ʻoku tala atu he tama ko ē, ke tama ko ē, ko e meʻa pē te ne fai. Tala mai he tama ko ē, ke tama ko ē, ko e meʻa pē ʻe fai. Mahino ʻaupitopito he tala mai ko ē Sione vahe 10 veesi 30. Ko au mo e Tamai ʻoku ma taha pē. ʻIkai ke ngata ai he toe mai he veesi 37, kapau ʻoku ʻikai te u fai ʻa e ngāue ʻa e Tamai, ʻoua te mou tui kiate au. Hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai he tohi ko eni, hono fakamatalaʻi ko ē he tohi ko ē ʻa Sione, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko e fakaʻamu ko ē ʻa Sīsū, ko e talatalanoa ʻi he maʻu meʻatokoni fakamāmae ko eni, ko e talatalanoa ko eni ʻi he fakakaukau. Kapau ʻe ʻalu ʻa Sīsū, ʻe foki ʻa Sīsū. Hangē pē ko ʻetau mahino ki ai, he hāʻele ki he langi. Ko e fakaʻamu, ko e vā fetauhiʻaki ʻo Sīsū mo ʻene Tamai ke tatau tofu pē mo e vā ko ē ʻoku tau fai ko ē ʻe tautolu, pea mo ʻetau Tamai. Naʻe pehē kimuʻa. Naʻe pehē pē kimuʻa he angahala. Pea naʻe maumau, hangē pē ko e kamata ko ia ʻo e talanoa. Pea naʻe maumau. Ka ko e vā, ka ko e fakakaukau ia. Hangē ko e lau ko ē veesi 37, kapau ʻoku ʻikai te u fai ʻa e ngāue ʻa e Tamai, ʻoua te mou tui kiate au. So ko e lea ʻe fai ʻe Sīsū. ʻA ia ko e fakamahino mai ʻe Sīsū, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne fai ko e finangalo ia ʻene Tamai. Veesi 38, ka ʻi heʻeku fai ia, kapau ʻoku ʻikai te mou tui kiate au, tui ki he ngāue koeʻuhi ke mou ʻilo mo tui ʻoku ʻiate au ʻa e Tamai mo au ʻiate ia. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino heni, ko e feohi ko ē ʻa e Tamai pea mo e ʻAlo pea mo Kalaisi. Ko ʻena feohi, ʻoku na feohi, fekoekoeʻi, feongoongoi he meʻa hono kotoa pē. He ʻikai ke fai ʻe Sīsū ia ha meʻa, kapau ko e finangalo ʻene Tamai. Hangē pē ko ʻene lea ko ē. Kapau ʻikai te u fai ʻa e ngāue ʻa e Tamai pea ʻoua te mou tui kiate au. Ko e lea ia naʻe fai ʻe Sīsū. Ka ʻoku hanga he lēsoni he konga ko eni pea mo e hangē ko eni ko e fehuʻi ko ē kuo ʻomai. ʻO ne hanga fakamahino mai, ko e feohi ko eni, ko e feohi, feongoongoi ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē, ʻa ia ko e meʻa, ko e fakaʻamu ia ʻa Sīsū. Ka u ka ʻalu, pea mou nofo, ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke mou fai, ke mou feongoongoi mo hoʻomou Tamai ʻoku ʻi he langi, pea ke pehē pē kiate ia ko e ʻAlo. Fai ʻa e feongoongoi. ʻOua ʻe fakahoko mai he Tamai ʻa e meʻa kehe ʻi heʻene folofola, fai ʻe tautolu e ngāue kehe. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, mou muimui ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻi he folofola. Ko e folofola, ko e tohi ia ʻo e finangalo ʻo ʻeku Tamai. Ko e tohi ia ʻo e meʻa naʻe ʻomai ke u haʻu, ke tala atu ʻa kimoutolu. Ka ko e taimi lahi, hangē pē ʻoku tau tōnounou, mo tau tangata, mo tau vaivai. Tau ʻalu hē pē tautolu hangē ha fanga sipi hē, ia mei he fai ʻo e finangalo ʻo e Tamai, ʻa e meʻa ko ē naʻe feinga mai ai ʻAlo ke fakamahino. ʻA ia ko e kiʻi tali nounou pē ʻa e felāveʻi mo e konga ko eni. Ko ia. ʻOle ke ta hoko atu pē ki he ʻaho hoko, ʻi he ʻaho Mōnite, mo e fakakaukau ko Sīsū, pea mo e Tamai, pea ʻoku ou kole pē ke kātaki muʻa, ʻEletā, talanoa mai ange ki he fakatupu ʻa e māmani pea mo e hū ʻa e angahala. Kiʻi talanoa mai ange he konga ko ia. Mālō. ʻEletā, mālō muʻa e tānaki lelei, ē. ʻOku māmangia e fakakaukau ʻi hoʻo tali fehuʻi ua naʻe ʻoatu ʻanenai. Kae kehe, foki ki he fehuʻi kuo ʻomai, ʻe u talanoa atu ange ki he fakatupu ʻa e māmani, pea mo e hū ʻa e angahala. Te u ʻuluaki talanoa pē ki he fakatupu. Pea ʻoku mahino ʻa e talanoa ia ʻo e fakatupu. Pea hā e meʻa naʻe fai ʻuluaki ʻaho, ʻaho hono ua, ʻaho hono tolu, pehē mai ʻo aʻu ki he mālōlō ʻi he Sāpate, ʻi he ʻaho hono fitu. Ka te u ʻalu ki he Sēnesi vahe ʻuluaki, veesi 26 mo e veesi 27, ke hoko atu ai hono fofola ʻo e talanoa ʻo e fakatupu. Pea ko e hā e meʻa naʻe hoko he tō ʻa e angahala. Veesi 26, Sēnesi vahe ʻuluaki, pea naʻe folofola ʻa e ʻOtua ke tau ngaohi ʻa e tangata ʻi hotau tatau mo ʻetau anga, pea ke nau pule. Pea fakalau mai leva e meʻa ke fai ki ai e pule, ko e ika, ko e tahi, ko e manupuna ʻatā, ko e fanga manu, mo māmani kotoa pē, ko e pule. Sai, ʻoku mahuʻingaʻia heni ʻEletā. Ko e ʻuhinga naʻe ngaohi ʻa kitautolu ʻi he tatau pea mo e anga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku fele ʻa e anga, ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku ʻofa, ko e ʻOtua ʻoku foaki, ko e ʻOtua ʻoku fakamaau, ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku moʻoni, ʻoku tapuhā, ʻoku angatotonu. Ka ko e anga ʻoku fakanaunau ʻa kitautolu ʻi he Sēnesi vahe ʻuluaki veesi 26, ko e anga pule ʻo e ʻOtua. Ko e mafai pule ʻo e ʻOtua. Ko e anga ē ʻoku kau, pea ʻoku fakalea ʻe Sēnesi, ʻoku fakanaunau ʻa kitautolu. Pea ʻoku mālie heni ko e ʻuhinga he ʻoku tau koloaʻia lea fakatonga ke talanoaʻi ʻaki mo folahi ʻaki e foʻi lea ko eni ko e pule. ʻOku ʻi ai ʻetau foʻi lea ko e fakaleveleva, ko e fakafahufahu, ko e aoniu, mo e tapuʻekeʻi. ʻOku haʻu kātoa mei he foʻi lea, foʻi lea fakapālangi ʻe ua ko e ruling and domination. Ko e haʻu mei ai e foʻi lea ko eni ko e pule ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea ko e nāunau eni mo e ʻulungaanga fakaeʻotua naʻe kau hono tāpuakiʻi ʻa kitautolu. Naʻe ngaohi kitautolu ke tau pule. Naʻe ʻomai e mafai pule kiate kitautolu. Kiʻi afesiʻi pē, ʻoku mālie hoʻo talanoa ʻanenai ki he feongoongoi. Mo e feongoongoi ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. He ʻoku ʻi ai pē mafai pule ʻiate kinautolu. Ka ʻoku ʻikai ke felākāki e ngaahi mafai pule ko eni. ʻE tuku ē ke tuliki. Hoko atu ki he talanoaʻi ʻo e nāunau pule ko eni. Sēnesi vahe 3 veesi 7, ko e tō eni. Pea naʻe ʻā ai ʻa e mata ʻo kinaua, ʻosi pē ʻena hinga. Pea na ʻilo kuo na telefua, pea naʻa na tui ʻa e loufiki ʻo na vala ʻaki ia. Pea naʻa na fanongo ki he leʻo ʻo Sihova ko e ʻOtua ʻi he ʻalu ʻi he ngoue, ko e veesi 8 eni vahe 3. ʻI he mokomoko ʻo e ʻaho, pea naʻe toitoi ʻa ʻĀtama mo hono ʻunoho mei he ʻao ʻo Sihova ko e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻakau ʻo e ngoue. Mafai pule naʻe foaki kia naua, mo e fakaleveleva, mo e fakafahufahu, ko e hā fua e ngaahi lea ʻoku lava ke fakamatalaʻi ʻaki ʻa e nāunau naʻe ʻoange kia naua, naʻe ʻalu pē mei ai ki he toitoi he ngoue. ʻAlu pē mei he pule, ʻalu pē mei he fītaʻa, ʻo hoko ko e ongo peʻe ʻo toitoi. Ko e meʻa ʻuluaki eni ʻoku haʻu kiate au, fekauʻaki pea mo e hinga. Ko e mole meiate kitautolu ʻa e mafai pule ko eni. Naʻe tuku kiate kinaua ke na pule ki he meʻa kotoa pē ʻi he maama ko eni. Na ō naua kumi hūfanga ki ai. Ko e loufiki naʻa na pule ki ai. Na ō leva naua ki ai, ko e ʻuhinga ko e hinga. Ko e ʻuhinga ko e mavahe pē meiate kinaua e mafai pule ko eni. Na ō toitoi he ngoue. ʻOku mālie ia Sēnesi vahe 3 veesi 9, ʻe fehuʻi ʻa e ʻEiki. ʻOku ke ʻi fē? ʻOku ke ʻi fē? ʻOku ou tui pē, kapau te u ʻoatu e fakakaukau, toketā, pea ke toki tānaki mai ai. ʻOku ʻikai ko e fehuʻi ko eni, ko e fehuʻi fakasiokālafi. Ka ʻoku ʻikai ke ngata pē he fehuʻi fakasiokālafi, ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku kei fē ke pehē mai ʻa ʻĀtama, ko au eni he tuliki mango ko ē, ʻio. Ka, but it's more than that. Ko fē ia koe naʻa ku fakatupu? Ko fē ia ʻa koe mo e mafai pule naʻa ku hanga fakatupu? Ko e fehuʻi, ko e kakato, ko e loloto ia e fehuʻi kiate au. It's not asking ko fē ia e feituʻu he ngoue ʻoku ke ʻi ai, ko fē koe naʻa ku fakatupu? ʻA koe naʻe ʻoange ki ai e mafai pule. Where is that? Ko e hā e meʻa ʻoku ke ola ai ʻo toitoi ʻi he taimi ni? ʻOku ou mālieʻia ke fakaʻosi ʻaki pē fakakaukau ko eni ʻe Toketā. Naʻe fotu mai ʻa e ʻOtua ki he ongo mātuʻa, naʻe fotu mai ʻaki hono ʻOtua ʻi he mokomoko ʻo e ngoue. Naʻe ne fotu mai ʻaki hono ʻOtua ʻo kumi ʻa kinaua. Lea Sione vahe 1 veesi 14, naʻe ʻikai ke fotu mai ʻa e ʻOtua ʻaki hono ʻOtua. Naʻe liliu kakano ia ke fotu mai ʻaki. Ko e fai hono kumi kitaua. Ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia ai. ʻOmai e mafai pule ʻi he fakatupu maʻaku. ʻOku ou ngāue hala ʻaki e mafai pule ko ia. Kumi au hoku ʻOtua. Ka naʻe ʻikai ke ne kumi ʻaki au hono ʻOtua. Ka ne kumi ʻaki au ʻa e kakano. Kumi ʻaki au ʻa hoku tatau. Hoko ia ko ʻeku tatau ʻo kumi au. Because ʻoku ʻikai ke u lava ʻo rise ki hono tatau. Pea ko e meʻa ia ʻoku tali ʻaki ʻa e fehuʻi ʻuluaki ʻo e ʻaho ko eni. ʻI ai pē haʻo tānaki ʻe Toketā, tauʻatāina ke ke tānaki mo fakamāʻopoʻopo mai ia. Ka ko e fehuʻi ʻoku tuku atu kiate koe, ke ke talanoa mai ange ki he ʻamanaki ʻoku lēkooti ʻe Sione maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻIo, mālō ʻaupito. Pea ʻoku ou loto pē ke u hoko atu pē hangē ko e talanoa ko ē naʻa ke fakahoko. Talanoa ko ē mei he kamataʻanga, faʻu ʻe he ʻOtua e meʻa hono kotoa pē, pea tuku ki ai ʻa e fuofua tangata, ʻĀtama mo ʻIvi, pea ʻoange kia naua, foaki ki ai e mafai pule hangē ko ia ko hoʻo talanoa ʻanenai. Kapau pē te ta foki pē ke kamata, hangē ta kamata pē naʻa ta ʻeke ai e fatongia tamai, ko e tamai ia, ko e tamai ʻofa. Ne ʻofa, tamai ko e tamai ʻofa he meʻa hono kotoa pē. Ka ta hoko mai ai ki he konga ko ē, vā ʻo e tamai mo hono ʻalo ʻa Kalaisi, mahino mai, naʻa na taha pē. ʻIo. Ko e ua, ka naʻa na taha pē he meʻa hono kotoa. Aʻu mai ki he tuʻunga ko eni, faʻu ʻe he ʻOtua e tangata mo e fefine, naʻa na kei taha pē he kamataʻanga. Naʻa ko e hiko ʻi na taha ko ia, naʻe taha pē vā ʻo e ʻOtua mo e tangata he naʻe kei fekoekoeʻi pē. Pea ʻoange kia kinaua e mafai pule ko ē naʻa ke lave ki ai. Pea naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻoange mafai pule, pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻoange mo e lao, ko e lao ia ʻo e tauʻatāina. Tapu te mo kai pea mei he ʻakau, ala ki he fua ʻo e ʻakau ʻo ʻilo e lelei mo e kovi. Ko e foʻi lao ia naʻe pukepuke naua, ko e lao ia ʻo e tauʻatāina, pea na tauʻatāina he meʻa kotoa pē. Ka ko e hū, ko e hū ʻa e tēvolo, hangē ko e lau hū ʻa e tēvolo, fakatauele, ke na maumauʻi ʻa e foʻi lao ko ē, pea maumauʻi ai ʻa e vā ʻo ʻena taha, pea maumauʻi ai mo e mafai pule, pea hē ai e ongo mātuʻa ko eni ʻo fakatau ki mate ʻo ʻena moʻui. Pea ko e ʻuhinga ia hū mai e fehuʻi ko eni, ko e hā leva e ʻamanaki lelei, ko e hā e ʻamanaki kuo tuku mai. Koeʻuhi ko e ʻOtua ia, ko e ʻofa, naʻe taha pē ia mo hono ʻalo, taha pē ia mo e tangata naʻe ʻuluaki fakatupu, taha pē nautolu. Ka koeʻuhi ko e hū ʻa e tēvolo mo e angahala, maumauʻi e foʻi taha ko eni. Ka koeʻuhi ko e ʻOtua ko e ʻofa, naʻa ne loto lelei ke tukuange ʻa e folofola ke liliu ko e kakano, ke ne hifo mai. Koeʻuhi ke hākeakiʻi ha tangata. Ke toe ʻoange ha faingamālie, ke faitoʻo, ke toe monomono e palopalema ko eni kuo hoko, ʻo tupu ai ʻena kehekehe. Kae fiemaʻu ke toe foki ki he taha. Fiemaʻu ke toe foki e ua ʻo taha. Ko e fakaʻamu ia. Pea ko ʻetau ʻamanakiʻanga ia ko e ʻofa pē ia ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau ʻamanakiʻanga ia ko e ʻofa pē ʻa e ʻOtua. Ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha, naʻe fakatupu, koeʻuhi kotoa pē ke moʻui ai ʻa māmani. Pea ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha. Kae maʻu e moʻui taʻengata, kae toe foki ki he taha. Ki he meʻa ko ena ʻi he kamataʻanga, kae toe foki ki he taha. Pea ʻoku lahi ʻaupito ʻaupito hangē ko e talanoa ko eni ʻo e ngaahi veesi. Fakamahino ʻe Sīsū ʻaupito ʻaupito e ngaahi meʻa ko Sione vahe 5, veesi 16 ki he 18, ki he 17. ʻOku kei ngāue ni ʻa ʻeku Tamai, pea ʻoku ou ngāue foki. Fakahā ʻe Sīsū ʻoku ngāue foki he veesi 18, ka ko ʻene pehē foki ko e ʻOtua ko ʻene Tamai, ʻo ne fakatatau ia ki he ʻOtua, kei fakahā pē ʻe Sīsū ʻa ʻene taha. ʻIkai ke ngata ai, ʻomai he tohi ko Sione vahe 10, veesi 10 mo e 30, hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino mai, kuo u haʻu au ke nau maʻu ʻa e moʻui, pea ke nau maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. Ko e ʻamanakiʻanga ia. Hoko e angahala, maumau e taha. Pea ʻakano e folofola, ʻene hoko mai, ke ne toe hanga monomono, ke ne toe hanga, ke hoko ko ha hala fakakavakava, ke ne toe hanga hoko e foʻi maumau ko eni. Hangē ko e lau ʻa Sīsū, ko au, ʻoku ou haʻu au ke nau maʻu e moʻui, pea ke nau maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. Pea ʻi he veesi 38, veesi 30, Sione vahe 10 veesi 30. Ko au mo e Tamai ʻoku ma taha pē, kei Tamai pē Sīsū. Neongo e maumau ko eni. Ko ʻeku fakaʻamu ke kei taha pē ʻa e faʻahinga ʻo e tangata pea mo e ʻOtua ʻo hangē ko ʻeku kei taha pea mo e Tamai. Ē? Hangē pē ko e lau ko ia ʻi he Sione vahe 20 veesi 28, e taʻetui ko ia ʻa Tōmasi. ʻI he taimi ko ē naʻe fakahā ai ko ē ʻe Sīsū, confirm e tui ʻa Tōmasi. Pea lea ai ʻa Tōmasi ʻi he veesi 28. Pea lea ange ʻa Tōmasi ʻo ne pehē kiate ia, ko hoku ʻEiki mo hoku ʻOtua, tā ko hoʻo hoko mai. Ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, ko homau Fakamoʻui ia, ko homau ʻamanakiʻanga ia. Ka ko e ʻamanakiʻanga pē, ko hotau ʻamanakiʻanga pē ko e ʻofa pē ʻa e ʻOtua. Ko ia pē ʻoku ne toe ʻofaʻaki mai hono ʻAlo, ke tuitui, ke hoko e foʻi palopalema ko ē naʻe maumau, ke fakafoki kitautolu ko hotau ʻamanakiʻanga ia. Naʻa hoko atu pē ki he lēsoni ko ia ʻo e Tūsite, pea mo e fakakaukau, ko e ʻiloʻi e ʻAlo, ko e ʻiloʻi ia ʻo e Tamai. Ko e ʻiloʻi e ʻAlo, ko e ʻiloʻi ia ʻo e Tamai, pea ʻoku ou tuku atu pē, ʻEletā, kātaki ke talanoa mai ange ki he ngaahi ngāue ʻa Kalaisi ʻoku tuku ki heʻene Tamai, ʻi he vā fengāueʻaki ʻo Kalaisi pea mo ʻene Tamai. Mālō. ʻIo. Mālō ʻaupito ʻEletā, pea kole pē ki he ʻEiki ke hoko atu hono maluʻi ʻa ʻeta talanoa, ʻoku ou māfana ʻaupito ʻi hoʻo talanoa, ʻEletā. Pea ʻoku ou tui pē, ko e hokohoko atu ʻa e lēsoni, ʻe lava pē kau fanongo ʻo sio, ʻoku tafoki pē ki he meʻa naʻa ke kamata ʻaki, ʻa e taha ʻa e Tamai pea mo e ʻAlo. ʻIa Sione, ke tali hoʻo fehuʻi, Sione vahe 1 veesi 18, ʻoku fakahā ʻe he ʻAlo ʻa ʻene Tamai. Sione vahe 5 veesi 36, ko e ngaahi ngāue ʻoku fakahoko ʻe Sīsū, ko e ngaahi ngāue ʻoku tuku ki ai ʻe he Tamai ke ne fakahoko. Veesi 37, pea ko e Tamai, ko ia ia naʻa ne hanga fekau ʻa Sīsū. Sione vahe 6, veesi 40, ko e finangalo eni ʻo e Tamai, ʻa ia naʻa ne fekau au, ko ia eni ʻoku hanga ʻe he ʻEiki, ʻe Sīsū ʻo fakahoko. Sione vahe 6, veesi 44, ko e Tamai, ko ia naʻa ne hanga ʻo fekau ʻa Kalaisi. ʻOku mahino ʻaupito. ʻOku ou saiʻia he foʻi lea naʻa ke ngāueʻaki. ʻA e feongoongoi, ʻoku ou saiʻia ʻaupito he foʻi lea ko ia. ʻA e fakaongo, pe ko e tuʻo fiha pē hono fakalea ʻe Kalaisi he tohi ʻa Sione, ʻa ʻene fakaongoongo ki he finangalo pea mo e fiemaʻu ʻa ʻene Tamai. ʻAi ke, ko e veesi kehe pē eni ia, ka te tau toe foki pē ki he meʻa tatau. ʻI Sione vahe 5 veesi 30, tuku ke u lau ke fofola mei ai ʻa e fakakaukau. ʻOku ʻikai te u faʻa fai ʻe au pē ha meʻa. ʻOku hangē ko ʻeku fanongo ʻa ʻeku fakamaau. ʻOku totonu ʻeku fakamaau, koeʻuhi ʻoku ʻikai te u fai ki hoku loto ʻoʻoku, ka ko e finangalo ʻo e Tamai naʻa ne fekau au. ʻOku ta toe foki pē ki he meʻa tatau pē. ʻI he konga ʻuluaki ko Sione vahe 5 veesi 30, ʻoku ʻikai te u faʻa fai ʻe au pē ha meʻa. ʻOku hanga he ʻEiki, ʻo hanga ʻe Kalaisi ʻo fakaʻatā, ʻo fakahā heni, ʻoku ʻikai ke tauʻatāina ke ngāue taʻefakaongoongo ki heʻene Tamai. Pea ne afe ai ki he fakamaauʻanga ʻo example ʻaki ʻene fakaongoongo, ʻoku ou fanongo. Fanongo kia hai? Ki heʻene Tamai ʻi heʻene fakamaau. Pea ʻoku totonu ʻene fakamaau. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku totonu ʻene fakamaau? He ʻoku fakaongoongo, ʻo fakamaau, ʻo fakatatau pea mo e finangalo ʻo ʻene Tamai. ʻOku malava pē ke tau pehē, ko e anga pē ʻene fakakaukau ʻe Doc. ʻE malava pē ke tau pehē mei he ngaahi veesi ko eni kuo tau lau, ʻoku fotufotu mai ko Kalaisi ʻoku hangē ha kiʻi runner ʻa e Tamai. Ko e hā pē meʻa ʻoku loto e Tamai ke fai, lele ʻa Kalaisi, tapu pea mo ia, fai e ngāue ko ia, ʻikai ʻaupito. ʻOku ʻikai ko e ngaahi veesi ia ko eni ko e ʻuhinga ke pehē ʻoku moʻulaloa, pe ʻoku maʻulalo ange ʻOtua ko e ʻAlo he ʻOtua ko e Tamai, ʻikai ʻaupito. Ko e ngaahi veesi ia ko eni ʻoku ne hanga ia fakaeʻa ʻa e taha ʻa e Tamai pea mo hono ʻAlo ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku na hanga ʻo fakahoko. Meʻa hono hoko ʻoku ou fakakaukau ki ai ʻi he ngaahi veesi ko eni ʻoku tau lau ki he fakahela mo e fakakina e meʻa ko e angahala. Ke hifo ai ʻa e ʻAlo ʻo ne hanga ai ʻo demonstrate e Tamai kiate kitautolu, ke ne fakahoko mai hono finangalo, fakahoko mai hono ʻulungaanga kiate kitautolu. Yeah, ʻoku ʻikai ke u lava mavahe mei he fakakaukau, ko hai au, ke tokanga mavahe pehē mai kiate au, ke hifo, ke tatau pea mo au, ke ne fakahā mai ʻene tamai kiate au. Ko e meʻa ʻoku ou foki pē ki ai ʻi he taimi hono kotoa pē. ʻOku mahino ʻena taha, ʻoku mahino ʻena tuʻunga tatau, ka ʻoku fakamāfana kiate au. ʻI he Saame vahe 8 veesi 4, ko e hā e tangata ʻoku ke tokanga ai kiate ia? Pe ko e foha e tangata ʻoku ke ʻaʻahi ai kiate ia? Pea ke ne ʻaʻahi mai kiate au ʻaki hoku lēvolo. Pea ne fakahā mai ʻa e ʻOtua ko e Tamai kiate au, ʻaki pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mahinongofua kiate au, ʻoku māfana ai hoku loto. Tauʻatāina pē ʻEletā, ke ke tānaki mai ʻi he talanoa ko eni, kuo ʻosi mahino ʻaupito ʻa hoʻo teuteu lahi. Kae talanoa mai ange ki he vā ʻo Kalaisi pea mo ʻene Tamai. Mālō ʻaupito, hangē pē ko e meʻa ko ē ʻoku ke toki ʻosi talanoa ki ai, ko e hoko atu pē eni ʻa e talanoa tatau. Kapau te tau vakai ki he anga ko ia ʻo e ngaahi potu folofola ko eni ʻe tohi ʻa Sione, ʻoku meimei lea pē ʻa Sione ia ki he meʻa tatau ki hono vā pea mo e Tamai. Pea ʻoku mahino ʻa e fika fakalangi ko eni, ko e taha mo e taha ʻoku ʻīkuli ki he taha. Ko māmani, ko e taha mo e taha, tānaki e taha mo e taha ʻoku ʻīkuli ki he ua. Ka ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo nofo taha pē, tohi ʻa Sione, ʻoku ne tuki mo nonofo pē ʻa Sione ʻi he fakakaukau ko eni, ko e taha mo e taha ʻoku ʻīkuli pē ia ki he taha. Tamai mo e ʻAlo ʻoku na taha pē he meʻa hono kotoa pē. Pea hangē ko e hoko mai ko eni ʻa e fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai kiate au, felāveʻi pea mo e ʻū konga ko eni. Pea ʻoku lahi ʻaupito ʻaupito e ʻū potu folofola ko eni ʻoku talanoa mai ki ai ʻa Sione 17 veesi 17. Ka ko ia ia ʻe fai ki hono finangalo te ne ʻilo ʻa e akonaki, pe ʻoku ʻi he ʻOtua ia, pe ko ʻeku lea ia atu pē. Sione vahe 8 veesi 38, ʻoku ou lea ʻaki ʻa ia kuo u ʻiloʻi ʻi heʻeku Tamai, pea ʻoku mou fai ʻa ia kuo mou ʻiloʻi ʻi hoʻomou tamai. Hangē he sio he ngaahi lea ko eni, he ngaahi veesi ko eni fakamahino, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne fai, ko e tatau tofu pē ia e meʻa ʻoku tuku mai mei heʻene Tamai. ʻOku ʻikai toe kehe. ʻOku ʻikai toe liliu. Pea hangē pē ko e meʻa ko ē ʻoku ou lave ki ai ʻanenai, ʻi he talanoa, manatuʻi ko e talanoa fakamāvae eni. Ko e talanoa ko eni ʻa Sīsū pea mo e kau ako fakamāvae. Fiemaʻu ʻa Sīsū ke mavahe ki hēvani, ʻoku kei nofo e fika fakalangi ko eni, ko e taha mo e taha ʻoku ʻīkuli ki he taha. Ko e ʻOtua mo e tangata ke kei taha pē. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua mo e tangata ke ʻalu ʻo ua, ko ʻene ua pe toe lahi fika ai, ʻoku mahino ia kuo tō e tangata ia ki tuʻa pē mei he tuʻutuʻuni pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, kuo tō ia ki he leini tuʻa ki he angahala. Ē? Fakamahino ʻe Sīsū, ko e lea kotoa pē ʻoku ne leaʻaki, ko e meʻa ia ʻoku tuku mai ʻe he Tamai, hangē ko ʻene hā ko ia ʻia Sione vahe 14, veesi 10, ʻoku ʻikai te ke tui ʻoku ou ʻi he Tamai mo e Tamai ʻiate au, ko e lea ʻoku ou leaʻaki kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai te u leaʻaki ia ʻiate au, ka ko e Tamai ʻoku nofo ʻiate au, ʻoku ne fai ʻa e ngaahi ngāue. Fakamahino ʻaupito ʻaupito ʻe Sīsū. Hangē ko eni he veesi 23, pea lea ange ʻa Sīsū ʻo pehē kiate ia, kapau ʻoku ʻofa ha tangata kiate au, te ne fai ʻeku lea, pea ʻe ʻofa ʻa ʻeku Tamai kiate ia, pea te ma omi kiate ia, ʻo nofo maʻu mo ia. Fiemaʻu pē ʻe Sīsū ke kei fakamahino pē ʻa e taha. Meʻa ʻoku tala ʻe he Tamai kia Sīsū, fai ʻe Sīsū, pea ko ia pē ʻoku totonu ke tau fai, ʻoua te tau toe maleʻei pea mei he fakakaukau. Hangē ko e lave ko ē ʻa Sīsū ʻi he Sione vahe 15 veesi ʻuluaki, 9, 10, talanoa ko ē ki he vaine, ē? Fakamahino ʻaupito ʻaupito ʻe Sīsū ʻa e taha, ko au ko e vaine moʻoni ia, pea ko ʻeku Tamai ko e tauhi ngoue ia. Mahino ʻaupito ʻaupito. Ko au ko e vaine moʻoni ia, ko ʻeku Tamai ko e tauhi ngoue ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha makehekehe ai. Ē, veesi 9, hangē ko e ʻofa ʻa e Tamai kiate au, kuo pehē ʻeku ʻofa kiate kimoutolu, mou nofo maʻu ʻi heʻeku ʻofa. ʻOua toe ʻalu ʻo ua, taha pē. Taha mo e taha, ʻīkuli pē ki he taha pē. Ē, veesi 10, kapau ʻoku mou fai ʻeku ngaahi fekau, te mou nofo ʻi heʻeku ʻofa, ʻo hangē ko ʻeku fai ʻa e ngaahi fekau ʻa ʻeku Tamai, pea u nofo ʻi heʻene ʻofa. Ko e taha ia e ngaahi feinga ʻa Sīsū ke tuki mo nonofo e fakakaukau ko eni he ʻatamai ʻo e kau ako, kau ka ʻalu, pea mou nofo pē he taha. Te u ʻiloʻi pē kimoutolu ko e kau ako kapau te mou feʻofoʻofani ʻo taha. Ko e anga ia e ngaahi tala mo e tutuku, pea mo e tukutuku laumea naʻe fai ʻe Sīsū ki he kau ākonga, ʻi he talanoa fakamāvae ko eni, ʻamanaki ke ne hoko atu, koeʻuhi ke ne pekia ʻi he kolosi, pea ko e taha eni ʻo e ngaahi feinga ke mahino ʻaupito ʻaupito ki he kau ākonga, ko ia mo e Tamai ʻoku na taha pē, pea ko ʻene loto ka ʻalu ke kei hoko pē ʻa e ʻOtua mo kitautolu, ke tau taha pē. Ka ʻoku ou tui ko e anga ia e fakakaukau ʻo e vā ko eni, Ka tau hoko atu pē ki he lēsoni ko ia ʻa e Pulelulu, mo e fakakaukau ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ke talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he tafoki ʻa e Kalisitiane. ʻIo. ʻEletā, ʻio, naʻa ke talanoa ki he tali ʻo e fehuʻi ko eni ʻanenai ʻaupito pē. Pea ke fakamolemole pē ʻo te fakaongo mai pē ʻa e tali ko ia. Ka te u lau atu mei he tohi ʻa Sione, vahe 1, veesi 10 ki he veesi 13. Ke fakamaʻunga pē mei ai hono tali ki he mahuʻinga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kiate au fakafoʻituitui pē, Toketā, ko e taha eni ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku siʻisiʻi ʻeku ʻilo ki ai. ʻA e tokotaha ko eni. Te u lau mei he veesi 10, ʻalu ai ki he veesi 13. Naʻe ʻi māmani ia, ko e ʻuhinga eni ki he ʻAlo. Pea naʻe ngaohi ʻe ia ʻa māmani, ka naʻe ʻikai ʻilo ia ʻe māmani. Veesi 11, naʻe haʻu ia ki hono kakai, ka naʻe ʻikai maʻu ia ʻe hono kakai. Veesi 12, ka ko ia kotoa pē naʻe maʻu ia, meaning, ko ia kotoa pē ʻoku ne ʻai ʻa Kalaisi ko e ʻEiki, naʻa ne foaki kiate kinautolu ʻa e monūʻia ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, kiate kinautolu pē naʻe tui ki hono huafa. Veesi 13, ʻa ia naʻe ʻikai fanauʻi ʻi he toto, pe ʻi he loto ʻo e kakano, pe ʻi he loto ʻo e tangata, ka ʻi he ʻOtua. ʻOku fufuuʻi ʻi loto he veesi ko eni e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo e mahuʻinga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Veesi 12 pea mo e veesi 13. Ko e mahuʻinga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ki he tafoki ʻa e Kalisitiane, ko e tui, ko e ʻEiki ʻa Sīsū, ko ʻetau pasipoti ia ke tau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻOku talanoa ki heni, ʻoku fakamahino, te u ʻalu ki he tohi ʻa 1 Kolinitō, vahe 12 veesi 3, konga kimui ʻo e veesi ʻoku fakalea pehē, pea ʻoku ʻikai ha taha te ne faʻa pehē ko e ʻEiki ʻa Sīsū, ka ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau hoko ko e fānau ʻa Sīsū, ʻoku fiemaʻu ke tau tali ko e ʻEiki ʻa Sīsū. Ka ke tau tali ʻa Sīsū ko e ʻEiki, ʻoku tau fiemaʻu ʻa e fakaivia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Again, ʻoku kei ngāue fakataha pē ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hono feingaʻi kitautolu. Pea ko e ngāue eni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hono ʻai kitautolu, mo hono toutou fakamanatu kiate kitautolu, ke tau tali ʻa e ʻEiki ko hotau Fakamoʻui ia. ʻEletā, ʻi ai haʻo tānaki ki ai? ʻIo, ko manatuʻi pē hoʻo talanoa ʻanenai. ʻIo, mālō ʻaupito, kau hoko atu ai pē hangē ko ena ko e vahevahe ko ena ʻoku fai mai fekauʻaki mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hangē ko e fehuʻi ko ena ʻoku tuku mai ke talanoa atu ange he ngaahi ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, hangē pē ko ia kuo ke lave ki ai, pea kuo ke kamata mai, ka ʻoku ou fefoki pē ki he ta veesi lauloto, pea ʻoku fakamahino ʻaupito pē ia ka mei he veesi lauloto hangē naʻa lave ki ai ʻanenai, ʻa e ngāue ko ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ē? Ko ia te ne hoko mai pea te ne akoʻi ʻa kimoutolu. Ē? Te ne akoʻi ʻa kimoutolu, ko hono ngāue, ko hono fatongia tefito ko e faiako. Te ne akoʻi kimoutolu, pea ʻikai ke ngata ai, pea te ne fakamanatu kiate kimoutolu ʻa e meʻa kotoa pē ʻa ia kuo u lea kiate kimoutolu. Ko e hangē ko e ʻomai pē ko ia he tau veesi lauloto, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia ko, hangē ko e taha ia ʻo e Toko Tolu Tapu, pea hangē ko e lau ʻa Sīsū ʻi he tohi ko ia Sione vahe 16 veesi 7 ki he 11 ki he kau ākonga, ʻe sai ke u ʻalu, kae hoko mai ʻa e Fakafiemālie kiate kimoutolu. He ko ia te ne hanga ʻo akoʻi kimoutolu, pea ko ia te ne hanga ʻo fakamanatu ʻa e meʻa kotoa pē kiate kimoutolu. Ē? Mahino ʻaupito e tefito ʻa e ngāue ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻoku hā ko ia he tau veesi lauloto. Ko e faiako, pea ʻikai ke ngata ai, ko e fakamanatu kiate kitautolu ʻa e ngaahi. Ka ʻi he tohi ko ē hangē ko eni ko e talanoa mai tohi ko ē Sione, vahe 5, veesi 8, talanoa ko ē ki he ʻunuʻunu mai ko ē ʻa Nikotīmasi kia Sīsū. Fakaofoofo kia Sīsū he ngaahi meʻa mana naʻa ne fai ʻo mahino pē, ko e tangata ia mei he ʻOtua, kae tali ange ʻe Sīsū kiate ia. Talanoa atu ʻa Sīsū ia ʻi he pau ke fai ʻa e fanauʻi foʻou ʻi he vai pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kuo pau ke fai e fanauʻi foʻou ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, kae lava ke tau toki mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ē, ko e taha ia ʻo e ngaahi fatongia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kuo pau ke tau fou he vai ʻo e papitaiso. Pau ke tau fou he papitaiso ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni kae lava Ke tau aʻusia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, hangē ko ʻene hā ko ia ʻia Sione vahe 6 veesi 63, ko ia te ne hanga fakamoʻui kitautolu, te ne hanga fakamoʻui hotau laumālie. Ko e ngāue ia ʻa e Laumālie. ʻIkai ke ngata ai, Sione vahe 14 veesi 26, hangē pē ko e lave ko eni ko ʻene toe fakamaʻalaʻala mai ia. Ko e hoko mai e Fakafiemālie, ko ia te ne hoko ia ko e faiako, pea te ne fakahinohino kitautolu ki he hala totonu ke tau fou ai. Lahi ʻaupito ʻaupito e ngaahi hala, hangē ko e lau ʻa e folofola, fai hoʻomou fili ki he hala pē, mataʻu pe hema, te ke fou ai. Ka ko e tokotaha eni te ne hanga fakahinohino, faiako, te ne hanga fakahinohino e hala totonu ke tau fou ai. Hangē ko e lau ko ē ʻa ʻAisea vahe 30 veesi 21, tā ka ke ka afe ki he toʻomataʻu pe ʻi he afe ki he toʻohema, ʻe fanongo ʻe ho telinga ki he lea mei ho tuʻa ʻo pehē, ko eni ʻa e hala ke ke ʻalu ai. Ko e lea ia ʻa e Laumālie. Tautolu ko ē ʻoku tau pehē, ko tautolu ʻoku tau lotu, pea tau Kalisitiane, pea tau pehē ʻoku tau monūʻia ko e lea mai ʻa e Laumālie. ʻAmanaki ke te fai ha kiʻi foʻi angahala, pe ʻamanaki ke te fai ha kiʻi kaihaʻa, pe ko ha kiʻi alālanoa, ʻoku te fanongo pē kita ki he lea mai ʻa e Laumālie, tuku ia. Tuku ia. Tuku ia. ʻOku tau kei monūʻia ko e lea mai e leʻo ko eni ʻoku talanoa mai ki ai ʻa ʻAisea. Ko ʻetau monūʻiaʻanga ia, ko e kei fakahoko ʻe he Laumālie hono fatongia. ʻI ai e tuʻunga ia, hangē ko e lau ʻa e folofola, ko e lea mai ʻa e Laumālie, ʻe tuʻo taha mai pē tuʻo ua, aʻu e tuʻunga ia, ʻikai ke toe lava e Laumālie ʻo lea mai kuo tau ongonoa kitautolu kuo mamate hotau kakano ʻo tautolu he angahala. ʻIkai toe lava ongo mai e lea ʻa e Laumālie. Ko ʻene mate pē ongo mai e lea ʻa e Laumālie, tau tō ki he angahala, pea tau toki fakatomala ʻoiauē ke tau moʻui. ʻIkai ke ngata ai, pea ko e Laumālie ko e taha ia hono fatongia mahuʻinga, Sione vahe 16 veesi 7 ki he 11. Ko e Laumālie ko ia ʻoku ne hanga fakahalaiaʻi kitautolu, heʻetau fai ʻa e angahala. Hangē ko e lave ko eni, te u pehē ko e ʻamanaki ke u lau ki he tokotaha, mo e lea mai ʻa e Laumālie, tuku ia, holomui ki mui ʻEletā, tuku ia. Nofo pē he lelei, nofo pē he melino. Ko e ngāue mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e anga ia ʻetau lotu, pea mo ʻetau tui ki he ʻOtua, tau fakafetaʻi, kapau ʻoku kei ngāue mai e Laumālie, ʻoku lea mai e Laumālie kiate kitautolu pea tau talangofua ki ai muimui. ʻI ai siʻi faʻahinga kuo lea atu e Laumālie, ʻikai toe lava e Laumālie ʻo lea ki ai, pea iku pē ʻenau mole ʻenau moʻui. ʻI he ʻikai ke kei ongo, ʻikai ke nau kei fakaongo ʻi he lea mai e Laumālie. Ka ko e anga ia ʻeku vahevahe felāveʻi. ʻĒmeni. Mo e ngaahi fatongia ko ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ne hanga fakahoko e ngaahi fatongia, ko e faiako, ko e tataki, ko e fakamanatu, ʻoku ne hanga fakahalaiaʻi ʻetau moʻui. Koeʻuhi ke tau lava fakatomala, koeʻuhi ke tau lava ʻo vete ʻetau ngaahi angahala, kae liliu ʻetau moʻui, ke tau lava ke maʻu e fakamoʻui ʻi he kelesi ko ia ʻa e ʻEiki. ʻOku ou tui ko e anga ia ʻo e vahevahe kapau pē te u ʻi ai ha fetānaki mai ʻi he ngaahi fatongia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ka ta hoko atu pē ki he lēsoni ko ia ʻo e Tuʻapulelulu, ko e lotu ʻa Sīsū. Lotu ʻa Sīsū, pea ʻoku ou ʻoatu pē ʻa e fehuʻi ko eni, talanoa mai ange ki he fakaʻamu ʻa Kalaisi ke vāofi ʻa e feohi ʻa e kau ākonga pea mo ia, pea mo e Tamai. Mālō. ʻIo. Mālō ʻaupito ʻEletā, pea ongo teuteu māvae pea mo e lēsoni, ʻaho fakaʻosi eni, fakamāfana e pakipaki, pea mālō ʻaupito e teuteu lahi. Kiate au, ko e lotu ni ʻoku ʻasi he tohi ʻa Sione, vahe ʻuluaki veesi 26. Ko e lotu mālie, ʻoku anoano ikuna, ka ʻoku anoano fakaʻofa, kole ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou fakaʻamu naʻe lau pē lotu pea fai ʻaki ia. Kae kehe, ko e fehuʻi ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Ko e hā e fakaʻamu ʻa Kalaisi ki he vāofi ʻa e kau ākonga pea mo ia, pea mo e Tamai. Ko e tali ki heni, ko e tali nounou ʻaupito ʻaupito. ʻOku ʻasi kātoa e ngaahi fakaʻamu ko eni ʻia Sione vahe 17, veesi 11, veesi 21, pea mo e veesi 23. ʻE Tamai māʻoniʻoni, tauhi ʻi ho huafa ʻoʻou ʻa kinautolu kuo ke foaki kiate au, koeʻuhi ke nau taha pē, ʻo hangē ko kitaua. Veesi 21, koeʻuhi ke taha pē ʻa kinautolu kotoa pē, ʻo hangē ʻoku ke ʻiate au, ʻe Tamai, mo au ʻoku ʻiate koe, koeʻuhi ke nau taha pē foki ʻiate kitaua. Veesi 23, ko au ʻiate kinautolu, mo koe ʻiate au. Ko e fakaʻamu eni ʻa e ʻEiki ki he kau hoko atu ke nau taha. Mahalo pē ʻi he tokaimaʻananga ʻa e ʻEiki, ne ʻafioʻi ko e kau eni ia he meʻa tau mālohi ʻaupito ʻa e tēvolo he fononga ʻa e Kalisitiane, ko hono ueʻi e taha ko eni. Ko e fihaʻi eni e faʻunga movete, ko e tuʻu lavea, pea lavea ʻa e taha ko eni. Pea ko e lotu ia ʻa e ʻEiki, Ko e lotu eni ʻi he ngaahi mōmeniti fakaʻosi ʻene moʻui kimuʻa ke tataki atu ia. Pea ko ʻene kole eni ke taha. Pea ʻoku mālieʻia he neongo ʻoku fai ʻene kole ki he Tamai, koeʻuhi ko ʻene kau ākonga, ka ʻi he funga ʻene kole, ʻoku ne hanga ai pē ʻo fakahā ʻa ʻene taha pea mo ʻene Tamai. Veesi ʻuluaki pē, fakaava pē lotu, ʻE Tamai, kuo hokosia e ʻaho, fakaongoongoleleiʻi ho ʻAlo, koeʻuhi ke fakaongoongoleleiʻi koe ʻe ho ʻAlo foki. ʻOku mahino ʻaupito heni ʻa ʻena taha. Ko ʻene ongoongolelei pē tama ko ē, kuo ongoongolelei tama ko ē, ka ongoongolelei tama ko ē, ʻe ongoongolelei tama ko ē, pea hoko atu e lotu. He kuo ke tuku kiate ia e pule ki he kakai kotoa pē, koeʻuhi ke ne foaki ʻa e moʻui taʻengata kiate kinautolu kotoa pē kuo ke foaki kiate ia. Veesi 3, pea ko eni ʻa e moʻui taʻengata, ko ʻenau ʻilo koe ko e ʻOtua moʻoni pē taha, mo Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ke fekau. Foaki ʻe he ʻAlo ʻa e moʻui taʻengata, ka ko e moʻui taʻengata ia ʻa e ʻilo ʻa e ʻOtua pea mo Sīsū Kalaisi. Again, ʻoku toe foki mai pē ki he taha ʻa e Tamai pea mo e ʻAlo. Pea te tau foki pē ʻi he kau fanongo, ʻi ha toki taimi faingamālie, foki ʻo lau ʻa e lotu ni. He ko e lotu mālie, he ʻoku ne kolea e taha pea maʻa ʻene kau ākonga, ka ʻoku ne hanga fakahāhā ʻene taha pea mo ʻene Tamai ʻi heʻene lotu. Veesi 5, hoko atu pē lotu, ke ke fakaongoongoleleiʻi au ʻi ho ʻao, ʻaki ʻa e nāunau naʻa ku maʻu mo koe ʻi he teʻeki ngaohi ʻa māmani. Talanoa ai pē ki heʻena taha. Kuo u fakaʻilo ho huafa ki he kau tangata, veesi 6 eni. Naʻa ke foaki kiate au mei māmani, naʻe ʻaʻau ʻa kinautolu. Naʻa ke foaki maʻaku, ka ko nautolu ia ʻoku ʻikai ko ʻaʻaku tokotaha pē. ʻOku ʻaʻaku mo ʻaʻau ʻa kinautolu ʻoku ke hanga foaki. ʻAlu hifo pē hangē pē ko ʻene talanoa, from every verse ʻi he lotu ko eni, ʻi he kupuʻi lotu kotoa pē heni, ʻoku fakahāhā ia ʻena taha. Mahalo pē ʻoku totonu ke u piliote he veesi 10. ʻA e veesi 10 ʻoku pehē, pea ʻoku ʻaʻau ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻaʻaku. Pea ʻoku ʻaʻaku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻaʻau. Pea ʻoku ou ongoongolelei ʻiate kinautolu. ʻOku ʻikai ke u toe fuʻu hanga ʻo ʻiloʻi he toketā pe toe fakatalanoaʻi fēfē ʻa e oneness, ʻa e unity ʻa e Tamai pea mo hono ʻAlo. What is mine is yours, what is yours is mine. Ko e meʻa ʻaʻaku, ko e meʻa ʻaʻau. Ko e meʻa ʻaʻau, ko e meʻa ʻaʻaku. Ko e meʻa ʻoku ou fie hoko atu ki ai, ko e konga ia hoʻo fehuʻi. Ka ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻi he fakaʻamu taha, ʻi he pōpoaki mo e lotu ʻa e ʻAlo ki he Tamai ke taha ʻa e kau hoko atu. Tauʻatāina pē ke ke foki mai ʻo fakamāʻopoʻopo mai ki he lotu ni. Ka te u fakahū atu ai pē ʻa e fehuʻi ko eni. Ko e hā e ngaahi ʻuhinga ʻoku faingataʻa ai ki he Kalisitiane ke fakafōtunga ʻa e taha ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa Kalaisi? Pea ko e hā nai ha founga te tau malava ai ʻo fakahā totonu ai ʻa e taha ko eni ki heʻetau moʻui fakafoʻituitui, pea pehē foki ki he siasi? Mālō ʻaupito, pea ʻe hoko atu pē ʻi he talanoa ko eni naʻa ke fakahoko, pea ʻikai ke u toe lave ʻi he kakano e lotu ko ia ʻi Sione vahe 17 kuo ke lave ki ai, pea ko hono moʻoni ko e kakato ia ʻo e lotu ko eni naʻe fai ʻe Sīsū. ʻA e kole ʻe Sīsū ki he Tamai ke tau taha, ke taha pē. Ē? Hangē ko e lave nai, ke hāʻele hake, lava ke taha e faʻahinga ʻo e tangata pea mo e ʻOtua. Hangē pē ko e lave ke nai kapau te tau sio ki he lēsoni ko eni, lēsoni naʻa tau toki sio mei he 10. ʻI he fakamāvae, manatuʻi ko e talanoa ko eni ko e kei talanoa pē eni he fakamāvae ko eni. ʻI he lēsoni 10 naʻa tau sio ai naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo tuku mai foʻi mōtolo. Naʻa ne hanga tuku mai foʻi sīpinga. Pea ko e foʻi sīpinga ko ē naʻe nofo e foʻi sīpinga ko ia ʻi he fufulu ko ē vaʻe ʻo e kau ākonga. Pehē ʻe Sīsū, kapau ka ʻalu, ko e meʻa eni ke mou fai ē. Ke mou hoko ko e sevāniti. Ko hono tufaki e ongoongolelei mo e kosipeli heʻikai lava ia kapau heʻikai te ke hoko ko e sevāniti. Ko hoʻo ʻofa ki he tauhi lotu mo e ngaahi meʻa ko ia heʻikai lava ia kapau heʻikai te ke hoko koe ko ha sevāniti. Ko e meʻa kotoa pē te ke fai heʻikai lava ia kapau heʻikai te ke hoko ko ha sevāniti. Pea ko e foʻi mōtolo ia pe ko e sīpinga ena naʻe ʻoange ʻe Sīsū maʻa e kau ākonga ʻi he lēsoni kuo ʻosi. Ka ʻi he talatalanoa fakamāvae pē ko eni. Ko ʻene aʻu mai ki he lēsoni ko eni, hangē ko e kuo ke lave koe ki he fakakaukau ʻe taha. Pea ko e foʻi mōtolo ia pe ko e sīpinga ena naʻe tuku mai ʻe Sīsū. Ko ia ia mo e Tamai naʻe taha pē naua. Ko ʻene fakaʻamu ke ʻapalai e foʻi mōtolo ko eni ki hotau vā mo e Tamai. Ko e foʻi faitoʻo pē ia ʻe lava ke toe fakafoki ki he vā feongoongoi ʻo e Tamai, pe ko e ʻOtua toko-tolu tapu, pea mo e faʻahinga ʻo e tangata kimuʻa he hoko mai ʻa e angahala. Ko ʻene foʻi fakaʻamu pē ia. Fakaʻamu ʻa Sīsū ke ne hanga tuku e foʻi mōtolo ko eni ko e taha. Taha mo e taha ʻo equal ki he taha, ke tuku mai ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea hangē ko hoʻo lau, ko hotau matavaivaiʻanga ʻo kitautolu tangata he ʻikai ke tau lava tauhi e mōtolo ko eni. Koeʻuhi ko hotau vaivai, ko e kakano ʻi he angahala. Ko hotau kakano, vaivai ʻi he kakano ʻi he angahala, ka ʻoku ʻi ai hotau faingamālie, hangē ko e lau ʻa e lēsoni kimuʻa, fekauʻaki pea mo e ʻamanakiʻanga. Ko hotau ʻamanakiʻanga ko Sīsū. Talamai ʻe Sīsū, ko au ko e hala, mo e moʻui, moʻoni. Ko ia ʻoku ʻi ai e hala, ko ia ʻoku ʻi ai e moʻui, ʻoku ʻi ai e moʻoni, ko hotau faingamālieʻanga ia. Ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, ʻe malava ke ne maʻu mo e fakakaukau ko eni ʻo e taha. ʻE lava ke tau taha pea mo e ʻOtua. Hangē pē ʻoku talanoa mai ki ai ko ē ʻa e lēsoni ʻa Sione ne focus mai ko e fakaʻamu ko ena ʻa Sīsū, hangē ko e lave ki ai. Ko e fakaʻamu ia ʻa Sīsū, kau ka ʻalu, mou toʻo mo e fakakaukau ko eni ʻo ʻeku taha mo e Tamai, ke pehē pē hoʻomou taha mo e Tamai, ko e mahafu tau fefeka taha ia te ne lava matuʻuaki kimoutolu, ke ne hanga tauʻi hoʻomou vaivai ʻo e kakano ʻi he fonongaʻanga ʻa māmani ko eni. Te mou ikuna, kapau te mou taha mo e Tamai. Kapau he ʻikai te mou taha mo e Tamai, faingofua hono hanga he angahala ʻo puke nima kimoutolu pea ne hanga puleʻi hoʻomou moʻui. Ka ʻi hoʻomou taha mo e Tamai, ko ia ia te mou ikuna. Pea ko e hā e founga ki he taha mo e Tamai? Ko e lotu fai maʻu ai pē, fai pea mo e ngaahi ʻaukai, pea nofo ʻaki ki heʻene folofola. ʻO hangē ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe tala ʻe Sīsū kia kitautolu. Tala ki he kau ākonga, pea tau lave monū ai kitautolu. Pea hangē ko e ʻomai ko ē ʻe Sīsū, pea ko hono tuku mai ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia te ne hanga fakamanatu kiate kimoutolu. Ko e faiako pea te ne fakamanatu kiate kimoutolu ʻa e meʻa hono kotoa pē ʻoku ou tala kiate kimoutolu. ʻA e mahuʻinga ko ia ʻo e taha. ʻOku ou tui ko e anga pē ia ʻo e kiʻi fakakaukau felāveʻi, ka mo e poupou atu ki he mahuʻinga ko ia ʻo e lotu ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, ʻi he tohi ko ia ʻa Sione vahe ʻe 17, kau fakafoki atu pē kiate koe. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe ʻEletā, pea ke talitali mai pē ke fai fakamāʻopoʻopo tuku ʻetau lēsoni, pea ke fai mai pē pea mo ʻetau lotu tuku, kae ʻoatu pē ha talamonū kiate kimoutolu kau fanongo, mou maʻu ha ngaahi ʻaho mālōlō, safe, malu, pea mo fiefia foki he fakaʻosinga ʻo e taʻu ni, pea mo e kamataʻanga ʻo e taʻu foʻou. ʻOku ou tui pē ke u toe ʻasi atu, mahalo te u toe ʻasi pē taʻu foʻou he ako lēsoni, kae fakamālō foki kiate koe, Toketā, ʻa e tuʻu taimi, pea mālō e teuteu lahi ʻaupito, ʻaupito, ki hono fakahoko e lēsoni ʻo e ʻaho ni, pea ko e fakakoloa kiate au. Pea ʻoku ou tui te u toe veiveiua kiate kinautolu ʻoku fanongo. Pea ʻoatu ai pē taimi ni, ke ke hanga fai mai fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni, pea ke fai mai pē pea mo e lotu tuku ē. Mālō ʻaupito, Toketā, ʻEletā, faingamālie ko eni, ka kiate au ʻoku ou tui ko e hangē ko e meʻa kuo ta lave ki ai he lēsoni pea mo e talanoa ko ia he ngaahi potu folofola ko ē naʻe ʻomai fekauʻaki mo e lēsoni, ʻoku ou tui kuo hulu ʻānoa pē, kae tuku pē ke u talangofua atu pē ki he meʻa kuo ke tuku mai, hangē pē ko e lēsoni ko eni, ko hono fakamāʻopoʻopo pē ʻo e lēsoni ko eni, pea mo e fakakaukau ʻo e ʻaho ni, ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, ʻoku na taha pē. ʻI he fakakaukau, ko e fakaʻamu, ko e mōtolo, pe ko e sīpinga ia kiate kitautolu. Ka kapau ʻoku tau fie ʻalu ki hēvani, kapau ʻoku tau fie melino mo hotau ngaahi fāmili, pea mo e siasi, pea mo e puleʻanga, mo ha taha pē ʻi māmani. Kuo pau ke te taha kita mo e Tamai, taha kita mo e ʻOtua, kae lava ke te ikuna, pea aʻusia e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku tau fakaʻamu ki ai, pea tau fiemaʻu ki ai. Ko ia ʻi he taha ko eni ʻo e Tamai pea mo kitautolu, hangē ko ia ʻoku tau hā ʻi hotau veesi lauloto. ʻAlu ʻa Sīsū, kae lava ke tuku mai e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo akonekina kitautolu, fakahinohino e hala totonu ke tau fou ai. Pea mo ne fakamanatu kiate kitautolu he taimi hono kotoa pē. Fakamanatu kiate kitautolu e ngaahi meʻa kotoa pē kuo lea ki ai ʻa Sīsū ʻi heʻene folofola, fakamanatu kiate kitautolu, koeʻuhi ke tau tauhi ki ai. Ko ia ʻoku ou tui ko e kakato ia ʻo e ako lēsoni ʻi he houa ko eni, pea ʻoku ou fakamālō heni ki he ʻEletā, Toketā Peni Fufuka, pea mo e faingamālie ko eni ʻoku tuku mai ke kau atu ai ʻi hono talanoaʻi ʻo e lēsoni, pea fakatauange pē ʻe hoko e talanoa ko eni ko ha ako, pea fakamolemole ko e ngataʻanga pē ia lelei kuo foaki atu, mou toki fakakakato atu ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu, lahi ange hoʻomou ʻilo, pea lahi ange hoʻomou taukei, ʻe toki fakakakato atu pē ʻa e lēsoni pea fakamolemole atu, tōnounou ʻi he fua fatongia, ʻi hono talaki atu ʻo e kosipeli, pea mo hono vahevahe atu ʻo e lēsoni ko eni, tau kakapa ʻa e anga ʻo e fakakaukau, fai pē ʻa e lelei taha, naʻe ʻikai tuku ʻa e lelei, fai pē ʻa e lelei taha, pea ʻoku ou fakamālō atu kimoutolu fakatauange, hangē ko e meʻa kuo lave ki ai ʻa e ʻeletā, fakatauange, ke mou maʻu ha ʻaho lelei, pea hoko atu ha uike lelei, ʻi he kei hokohoko pē hono ako ʻetau ngaahi lēsoni, pea tuku ke tataki pē kitautolu ʻe he fakafiemālie, ka ko e Laumālie, ʻi heʻene kau mai kiate kitautolu, pea ʻoku ou kole pē ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e lava lelei, tuku ke ikuna e fatongia ko eni, pea ʻoku ke meʻangāue atu pē kimautolu, ko e kau vaivai, ka ʻi he kau ʻa e ʻAfiona, mou lava ai ke fakahoko e fatongia ko eni. Fakamālō atu ʻi he tataki, pea mo e tokoni kuo fai ʻe ho Laumālie Māʻoniʻoni, fakatoka e folofola, pea mo hono fakalea, ke lava fakakakato. Pea mau hanga atu kiate koe ʻOtua, mo e fakakaukau ko eni, tuku ke maʻu ʻa e sīpinga ko ia, ʻa e taha, ʻa e ʻAfiona pea mo ho ʻAlo, ke pehē pē ʻa e taha, ʻa e ʻAfiona mo kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. Ke toe faitoʻo ʻa e lavea, naʻe lavea ko ia talu pē mei he tanupou ʻo e māmani ko eni, kae toe fakafoki pē kimautolu ke maʻu hamau faingamālie, ke taha mo e taha, ʻo equal pē ki he taha. Ko ia ʻOtua ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō atu, foaki atu ʻemau moʻui ki he ʻAfiona, pea tuku ke mau kei ngāue ʻaonga atu, fai homau fatongia totonu, talaki e lāngilangi pea mo e kolōlia, pea pehē ki he kosipeli mo e ongoongolelei ʻo e ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻa kimautolu, kau he ʻeletā, kau mai e potu siasi, mo e kāingalotu kotoa pē, pehē kiate au, pehē ki homau kāingalotu. Tokoni mai pea ke tataki kimautolu, mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.